estamos quietos. ¡Qué silencioso! A ver, vamos a estar en el mar muerto. ¡Mamá! ¡Ese ruido que es tan extraño! ¿Tú no lo notas? Pues ten cuidado, no te vaya a cagar una gaviota. Y te hace temblando. ¿Te tiene miedo o te está poniendo los cordones? ¡Qué miedo, miedo, ni cordones! ¿No ves que estoy cogiendo los camarones? Entonces no estamos en el mar muerto. Estamos en la bahía de Cádiz. Donde yo hice mis primeros lances y cogí la primera mojarrita en San Pelagio. ¿Tú qué eres, Hércules? Sí. ¿El que llevaba como dos lapas a los dos leones? Ese, ese. Pues si tú eres Hércules de Cádiz, en vez de llevar dos leones, debería llevar dos camarones. ¡Ole, Suco! Bueno, no seas más besú. Y os voy a enseñar a pescar. Ustedes sabéis lo que es una caña. ¿Una caña, Hércules? Una caña es lo que se bebe mi padre después de salir de trabajar. Te quillamos, ama. Si tu padre no trabaja, no se ama el muchero. Bueno, sardinita, se la bebe cuando tiene dinero. Pues, Hércules, tú no te rías, que mi padre no es como el tuyo, que te lo fía. Bueno, véase de rollo de por fin. Y decirme, ¿cuántos tipos de caña? ¡La de carrete! ¡Correcto! ¡Patido salmónico! ¿Y la del país? ¡Correcto! ¡Tres mojarritas para ti! ¡Hércules! ¿Y de qué país es la caña? ¿De qué país va a ser ella? ¡De España! ¡De España! Chiquitín, toma, 15 lisas morenas para ti. ¡Hércules! ¡Yo me he enterado que tú tenías una novia y se llamaba Gades! Sí, estuve con ella, pero me echó de su casa porque decía que conmigo no se podía vivir. ¿Qué pasa, Hércules? ¿Qué tenía Gades hasta aquí? ¿Hasta ahí? ¿Con 45 lisas moneras para ti? Bueno, una cosa quiero decir. Yo antes de pescado como usted, fui mariscajo y fui el primero que cogí cangrejo, erizo, lapa y ostiones. ¡Qué pesa de mariscá! ¿No, Hércules, hijo? A ver si tú me de mariscá ha ido Romerío. ¡Ojo que esté! ¡Casero, eh! ¡Conectando a la red! ¡Ojo que esté! Con lo que me gusta a mí ir a pescar un dominguito por la mañana. O más me gusta a mí verle los fracos a tu hermano. Hércules, yo me he enterado que tú, con Gades, tuviste tres hijos. Sí, sí. ¿Gades? ¡Gadito! ¿Y Gaboso? Sí, hombre. Por eso un Cade tenéis fama de gracioso. ¿Cómo es el trozo? El trozo va a decir, hijo. El trozo de un golpe me ha caído. Hércules, ¿y tú te has enamorado otra vez? No. Hércules, ¿y no la tira a los tejos a ninguna chica? ¡Que no! ¡Esto es un poco mariquita! ¡Que no! ¡Que yo no hablo de esas cosas! Quien quiera saber de mí, porque va de salsa rosa. ¿Lo ve como mariquita? Que ya no es salsa rosa. ¡Ahora es con cebita! Oh. Bueno, cogemos la caña y ponemos la salsa. ¡Hércules! ¡Tú no te cansas! Ya ves, cómo se empatan en el suelo. ¡Casey! ¡Hércules! ¿Tú no nos has dicho que nos tiremos al suelo? ¡Al suelo! ¡Al suelo! Ya ve, borriquete, ¿a que tú no sabes lo que es un anzuelo? ¡Hércules! ¡Que eres más chico que un pío! ¡Hércules! ¡Eso es lo que te sale en el ojo! ¿En el ojo? Bueno, vamos a poner la carne. Una gusana de canutillo. ¡Qué arte, Quillo! ¡Oh, camarones! ¡Qué arte, cojón! ¡Ojo, podemos poner choco! ¡Qué arte, loco! ¡Wow! Bueno, me estáis volviendo loco. Una vez puesto el anzuelo con y la carnada, lanzamos y esperamos. Esto no va a mandar a lavarme las manos, que me huelen la carnada.
eso, sardina? ¿Qué hace con eso, sardina? Un respeto, que este martillo y este cincel me lo ha dado mi abuela. ¿Y para qué te ha dado un martillo y un cincel tu abuela? Por si coge una mojarra de piedra. Tú estás colgado. ¿Colgado? Colgaste tú. ¿Y dónde vas tú? A picar con este martillo y este cincel un bloque del campo sur. Bueno, pues ya nos hemos quedado tú y yo solitos, borriquete. Vamos a ponernos a pescar. ¿A pescar? Si yo no venía a pescar, yo le estoy aguantando la caña a mi padre, que hay un momentito mea. ¿A mea? Pero yo creo que no iba a mea. Yo creo que se ha metido en el bar. Lo voy a ir a buscar. Bueno. Dejárselo con tres y venir para acá los tres. Que vamos a terminar la parodia y vamos a empezar los cuplés. Pero antes, un homenaje queremos hacer. Un, dos, tres. Musiloco quiero ser en un falla embotellado, que es mi barco de los sueños, niñas de San Ildefonso, una ruta gaditana pa' una banda de artibles. Y sin carné yo me quedé a la pandilla cuché, a ritmo de caja y bombo, dos por uno plazoleta, y vamos al cielo con él. Que condena a ti te han dado, y que bien te han conservado, romántico gaditano, 2007 chirigotas, las que vienen a la guerra, pa' conseguir una sonrisa, igualita que un tebeo. De barra en barra, el rey es el de la bestia, otra raza superior, los que paran en la huella. Quiero la resurrección, pa' salirnos del pellejo, el futuro está en mis manos. Apoyemos a la cantera, a ver si tú ya te enteras. Apoyemos a la cantera y apoyemos a la cantera. Vamos a cantar una copla más, una copla más y una copa menos, y fuera el alcohol, que a todo el mundo nos hace daño. Yo que el alcohol no he probado, bueno, un pelín fin de año, que se mueran todos mis muertos, que no te engaño, que no quiero alcohol, te lo digo yo, y no hago caso a un amigo que yo tengo que está colgado, que dice que aquí en Cádiz como está todo el mundo parado, se bebe una copita y al final menos está colocado. En el falla hay tiburones que critican a todo el mundo, que no paran de quejarse. Ven pa' acá, ponte aquí, hazlo tú, que aquí es donde hay que mojarse, que aquí es donde hay que mojarse. Te ama, ama. Y otro cuplete vamos a cantar. Qué mala idea. Qué mala idea tuvo la Pantoja, que a Julián Muñoz fue a visitarlo a la cárcel el día de su cumpleaños, y le llevó de regalo una babucha de paño. De lima limón tarta le compró, y cuando el cachuli se disponía a soplar las velas, la Pantoja en la cárcel le cantó de esta manera: y que cumpla mucho más. En el falla hay tiburones que critican a todo el mundo, que no paran de quejarse. Ven pa' acá, ponte aquí,
hazlo tú, que aquí es donde hay que mojarse, que aquí es donde hay que mojarse. Nosotros tenemos mucha paciencia y si nos vamos de tono es pura coincidencia. Como yo soy tradicional, el popurrí te voy a cantar y ahora vamos a empezar y aquí nos vamos a mojar. Demasiados cuartetos son los que vienen a cantar solo por la credencial. Nosotros no, que no ni nada. Todo comenzó un día que fui a pescar. 9 horas pescando y no cogía nada. Ahí ese rezón, ahí lleva razón. Y no picaban, ¡qué ruina! ¿Cómo va a picar picha si estaba pescando en una piscina? Pam, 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 pam. Mira la baila. ¿A la que baila? Pues bailo yo. Pues baila tú. Yo bailo la rumba. La rumba que chunga. Que chunga y que lacia. Y nosotros decimos: pequeñines y gracias. ¿Quién baila? Pues bailo yo. O baila tú. ¡Hijo! ¡Pam, pam, pam! ¡Hijo! ¡Pam, pam, pam! A mí me gusta el hijo. Me encanta el hijo. Mi equipo es el Sporting de hijo. Y mi madre me dice: ¿qué hace, hijo? Mira la baila. ¿Ahora quién baila? Pues bailo yo. Pues baila tú. A mí me gusta el brisa. Yo bailo brisán, por el brisán yo muero. Y me dicen, ¿es fregona? Porque está gordia en el suelo. Mira la baila. ¿A la quien baila? Pues bailo yo. Pues baila tú. Que me gustan las pijotas. Pam, pararam, pararam, pam, pam. Porque son muy enrolladas. Pam, pararam, pararam, pam, pam. Y ahora vamos con toda una historia. Basada en un hecho real. Hace días que estoy boquero por culpa de una morena que, por cierto, no estaba buena. Sus ojos de coral, su piel dorada, su cuerpo de sirena. Uf, ¡qué buena! A lo que iba, bueno, de sirena, de aquí para arriba. La morena me echó un salmón y sacó su agalla y me dio noción. Culpa mal educado y me dejó tirado. Menos mal que siempre el choco que me levantaba ahora y estuve con ella hasta la Bahama. Que me gusta la más. Y me puse a pecar. Y me puse a pecar. Y se me asomó un pez. Y me dijo: vaya canama porquería. Los camarones llevan ya muertos 3 días. La navajosidad es tamporía. ¡Qué porquería! ¡Qué porquería! Por mi cuñado Choco, que las lisas moleras ven la carná y se hacen el loco. Y se hacen el loco. Hay que ser grande y chico, lo pequeño déjalo. Los grandes de este concurso no quieren que aquí te cante yo. El pequeño se hace grande, el futuro soy yo. Así que cuando sea grande, te voy a dar una de tiburón.
enganché dos veces con la misma piedra. Perdí la villuela, los anzuelos y la carna. Soy una ruina como pescador. Me sale más barato comprar pescado en el freído, sin atrezo ni forillo. Aquí te vine a cantar, cuatro niños, un repertorio. Ay, ¿para qué quiero yo más? Cojo mi caña y me marcho. Y si a ustedes agradezco, solo pido tu aplauso y satisfecho marcharé. Es que te quiero tanto, ay de mi vida.